Assam State Journalists Union West Karbi Anglong District Committee hinpen bang phuamai kangni. Tarapung di ko ingtia school patang tisi wo phakaroy kapeman lapen Karbi Anglong Autonomous Council akhi kapanahok. Sand and Stone Moholder Association Sarhajan lapen number ador sora tatumpen Karlitang Sumila ronghang piaphan kachikimopon. Nilip KSA All Nilip Youth Association lapen Chingrum Youth Association atumpen Karlitang Sumila ronghang piaphan ahok akang sai kilong japhan armu chijengpon si chisongpon. Aron rea theng pikipon ihuma truck forest atum kenebdun. Balipathar number adarsa risoy jang atumpen Karlitang Sumila ronghang piaphan kachikimo. Dhentaghat ahithialong KSA Dhentaghat aro lapen kulat kibiatum Chingrum si Karlitang Sumila ronghang piaphan kachikimopon. Dipu ahithialong pini Karlitang Sumila ronghang piaphan kachikimodun. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timungpi non arjei thai bertang tonpen. Assam State Journalists Union West Karbi Anglong District Committee hinpen bang phuamai ingnipon. Bang Solong West Karbi Anglong District Committee Maipu Joram Kathara hinpen mai chari ponsi kongchun bang Sonjoy Tokbea hinpen mailam thepi jaipon. Bang Solong alhisar paman pen kachetongdun Assam State Journalists Union Central Committee Alok Borman Borbora lapen Konak Deuriatum chetongdun si mayar dipidun. Lapen bang so mayalong kachiparai pon lake non kewang ji jakhong niphai kri troxiarni hotpon. Lapen bang so mayalong kachingwai pon ke biennial conference kam one day workshop pedujia phan chingki chingwai pon. Kheroni Panjaram Kathar 365 News India. Tarapung dikoy ingti school patang tesi wo phak aroy ason ke paman lapen Karbi Anglong Autonomous Council akhi ke panohok. Areng kelok alam pen kipupon education is the backbone of society pudo lason si osomar ke pathek ponji aphat school asahem tarapung dikoy ingti arong along tami school ahem kimrang ponlo waiphit sitami pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council mate education department lapen SSA state asor panungkuksi thek ponlong school kimponlo lata ningkan kepta kepleng thulo sita patang te det bithu hamapak kachini don atengke school ke kim kerang ponjia phan Karlitang aren rengma alang liphansi pek ponlo bon sitami kopai kelang no ajok school ahem kimrang ponbom ahut sai che patang te ako alang lisang te cho endam dam juilo pinpur ponme department asor panungkuk ke asonte kopine akaprek abidi pen tangpon edji apodlo lapen osomar atum tamik charli ponlong po apodlo sitami osomar atum kilometer pho anbak aking pen along kaprek school an dam dete pacharli ponang ni puak akematha pon lapen haile pabai rong nang kecharli ahin paprang dun deji pukamatha pon ajok bidi kaprek matha pon pedetsi nilip constituency kaparlo tarapung dikoy ingti school pini arni anta lapuson bikoklo labangso ahawar osomar mo Karlitang Sumila ronghang pi ason lam kidokok polote masi adai en ponelaki mo aporsi than ponpo Nilipen Moses Teron 365 News India. Karlitang Sumila ronghang piaphan ahok akang sai piwek nang Jipura Sand and Stone Moholder Association Sarehajan paklangso lakhahini risoy jang atum lapen number ador sora datum taning duk chipaklangpon. Karlitang Sumila ronghang piaphan malomso apor an milur kai ponsi chardom pon rinti. Lapen Karlitang Sumila ronghang piaphan apran ke endet bang hini atumaphan kokthat piponwek nang Jiputa ongdung arada tum sorkar aphan hangpon. Hanjang langso pen Bisnu Lekthe 365 News India. Lakha ingkoy rapon nilip MAC constituency kapalo choki hola mission tiniali along pen chengponsi kilometer pho an kahelo kendel mate milur ke kai pen armu chejeng ponsi Karlitang Sumila ronghang pi aphan apran karbodet atum aphan ahok pedakang sailong wek nang jipusi chesong pon lapen nilip ahawar along ahok akang sailong letti ke kachesong ington te puke hang par ompluglo Karbi Anglong atok anu lapen pirthe adang along akhaitin atum anta Karlitang Sumila ronghang pi aphan chikimodun lapen kachesong sitame chimit mi pinlang lapen nonpu anta Chisong pon bom lang. Lason si nilip ahawar along KSA, All Nilip Youth Association, Chingrum Youth Association, Song Thom atum,
Janlin si sarpi sarphu ongdung armu atum che tongdon si kilometer pho ajak kiding an milur kai pon si armu che jeng pon labang solong Sujit Timung Bilison Terang Longbir Singh Tiso Mirson Rongphar Ronjit Rongpilapen Ongdung Bang Pharogethom Sose Arat Atum Chetong Dun Sikarlitang Sumila Ronghangpi Aphan Apran Karmudet Prokas Chandra Borthakur Lapen Asoponayan Jyoti Borthakur Atum Aphan Kokthat Pivek Nangji Pusi Aseke Thepen Hangpon Lapen Sodak Pen Ingsai Pamenangji Kokthat Pivek Nangji Pusi Ningje Pon Kokthat Pipon Petti Ke Nilip Arat Atum Takachesong Ington Teputa Hang Tarampon Nilipen Moses Teron 365 News India Jitu ke phowek amuso alang lituma poriala tuma phat niai mate ahok justice ke long ya phan elitum ka do wena bor i ponanji lapen la sonsi angsong arnam phantani dige chordom lam thela hela laso ningduk pik ke phowek atum elitum ka do itum chini nonni lile apu pulongte bar elitum si aporial lo pulongte ko an ningi duk doma Ini ani niliga dok be organization phana choro pon lo thur pak pen alang phan justice ke pelong pija phan ka bor i pon thek bosi nili rata tu phana choro pon la pen prap jin pen la pen patu alama be pin pen kangsa tom phana me mate government of phana me karbyang long ke japon ke thek ding tu ma phana me nili chuni ridun lo la bangso justice ki pipon ja phan karbyang long autonomous council ke japon ke thek ding tu phan jesemet cm sar phan lapen alangli ke Japon team kar beng long to phantame chuni ripon lo lapen nilitum religious organization na hin penta panabdik mate ni phain ko resitke labang so tiklo di phulong nilitum ta candle service pe do ponpo lapen nitum ching honang jir sumila rong hangpi aphan ahok kang sai ke long wek japan si itum ajur pitunji lapen non tum gadoi phanta choro pon lo pen lilam the pon ikha Niliga hok dhoromol amelo si kame claim dun tema setame nilige karbi pina aposi ili ebkhai angbong la posona ke sung ke phoke mathaun e ning che berun e la ana ke sung ke phona aposi nili labang so kang sai a hok per kang sai ke log ya phansi chuni ridon lo ke japon Dipho hi thialong ta pini karlitang Sumila Ronghang Pia Phan Chiki Modun Karbi Anglong Arlonon Malom Kar Omplup Arta Kijum Hek Anim Sopia Phan Roha Along Reng Ak Mekai Pon Chok Pen Aplan Karmut Pon Det Aputhak Ningduk Chepaklang Pon Sipini Puthot Karlitang Sumila Ronghang Pi Akar Jong Chomrong Me Chomrong Sokepale Dampa Meji Aphan Pini Dipho Ahi Thialong Lohan Chojor Beha Klembang Pho Tumdo Anchelang Ponsi Milur Kai Pen Chikimo Pedopon Bureau Reports 365 News India KSA Dhentaghat Arolapen Dhentaghat Ahithi Along Kulat Kibi Atum Ankarlitang Sumila Ronghang Pia Phan Chiki Modun Jangmi Poni Phai Inko Rener Kep Arnikang Sampor Phai Trok Apor Malom KSA Dhentaghat Arolapen Dhentaghat Ahithi Along Kulat Kibi Atum Anlapen Khei Chipu Pe Pin Pen Karbi Bodo Bengali Lapen Adivasi Anchelang Sikarlitang Sumila Ronghang Pia Phan Roha Along Adai Abe Pin Pen Prokas Chandra Borthakur Lapen Asopo Atum Bahini Inut Arta Kijum Hek Anim Sopia Phan Cholang Rem Det Pen Reng Ak Mekai Pon Chok Alam Ningduk Si Chikimo Pon Lapen Karlitang Sumila Ronghang Pi Akar Jong Chomrong Me Chomrong Sokepale Dunlong Pa Meji Aphan Milur Kai Pon Lapen Minute Isi An Chikimo Pon Lapen Dhentaghat Ahithi Angkang An Puthot Armu Chejeng Ponsi Karlitang Sumila Ronghang Pi Aphan Apran Karmudet Abang Phu Atum Aphan Kokthat Pivek Nangji Lapen Ahok Pet Akang Sailong Letti Ke Kachesong Ington Tepu Ase Ke Thepen Hang Pon Pusi Pherangke Mizoram Hanse Pen Birta Nang Paleng Samilang Sopen Mizoram Hanse 365 News India যিটো আমাৰ ঘটনা হৈছে যে কাৰ্বি ছোৱালী সুমিলা ৰংহাংপি তাইক যেন এই মাৰিছে এই মাৰাৰ ন্যায়টো আমাক লাগে বুজিছে আমি অল ডেন্ডাঘাট বজাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ডেন্ডাঘাট বজাৰৰ হৈ বজাৰ কোনটা হৈ আমি ইয়াত জাষ্টিচ বিচাৰিছোঁ সেই জাষ্টিচটো আমাৰ লাগিবই লাগে ব্ৰাঞ্চ পেন কেপাটি পিপন Nilimay fu harpu siteng bom lo tasila so aputhak tumta ning duk pik an ning oi pik an lo
jadi tu mapan jitu tu thang karbi khei phan la puson itu phan nang pi nang lang rempi la puson itu thek long joini mane ning duk pikan ning jang je pik ning pung pikan alang itu phan nang pu je la ana kere la ana kere ke krong ku kilu phan la an Patumia jo porphai krihinira minute cap malom deopani account bit forest asai khiatum apar deopani along pen kang huat heng pi ke pon kachong hupon hut nep dun long truck number AS09C8849 pusi pangthek pon long bid officer nang ke pachini dun atengke truck kapasang dun pen kang huat heng pi ke pon atum ke kadlap nonamat a truck la pen atheng pi deopani account forest bit asai hemsi bipon koklo thengpi ke pon kachong huat tuma phan pangthek pon long lelang pharoi sira phokep cubic sose atheng pi doji la pen hithia longa dora bangke pangrumpet pen suri throkner ke pan bak doji pusi rajas lekthe bid officer pen bertanang pachini dun hanjang lang sopan bisnu lekthe 365 news India Patumini phain korener kebar ni por phai throk malom pen bali pathar number adarsa rong ke the hawar arong along rong ke the ari soi jang atum pen patim pi bonsi kalitang sumila rong hang pia phan chikimu pon labang swalong anutinarat pentami milur kai ponsi arna marni along chomrong mi chomrong so kapirab dun long jia phan ahir jumi hang pon adun thu ka chiki mo sai jude da pi r0 ta to war kilometer hini so se bang haru so se ara da tum chingrung si ar mu che jeng pon labang so ka chiki mo sai long ka chitong dun KSA RKYC SFS KNCA SDC Congress Isla pen BJP asong atum chitong dun CM Tuliram Ronghang Himanta Biswa Sarma Lapen Assam Chief Minister Sarbananda Sonowala Tumaphan Kalitang Sumila Ronghang Piaphan Ahokang Sai Kiti Pom Jiaphan Rada Tumpen Tuning Pon we are just demanding our Borpothar Panjab Singbe 365 News the India culprit to be hanged. Today we are gathered here after the heart-wrenching incident which has been took place in the Nagaon district of Assam. It is such an inhuman act which they had played. So we really condemn the people of Karbi to punish the culprit the same way as they had done to our innocent sister Sumila Ronghangpi. They must be hanged to that. We want justice for our innocent led sister Sumila Ronghangpi. And a very crucial message I would like to give to everyone, every brother and sister, that we are not against any community or religions. We are just demanding our justice. We want the culprit to be hanged. We are not against any community or religions. So every human being on the earth, please raise your voice so that no such incident would take place in the near future. Thank you. Pinia berta gala puan sekang ton iglo ajo keme kardong.